Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hebaikeu hezie 17 tingkum 2022 hemamai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai dai ra de lei. North East State Manipur ge Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC me ne, namai hebaikeu hezie 17 tingkum 2022 hemamai ge Indiaram gu Indian National Congress, INC gu President hangge kelang ra election bam rabe lam ge ze kelang luai de lei, zai keda luai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Indian National Congress, INC gu President hangge kakelangbe ge Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC lam gene mina hang 54me votersme kelang gai ze Indiaram gu Indian National Congress, INC gu President hangge kelang ze election bam ge vote kai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Indian National Congress, INC gu President hangge kakelangbe ge mina hangna candidate chang ze kezau ze helit gu lei. Zai chige kezau rabe peu zi zene Mallikarjun Kharge benai Shashi Tharoor kacheube peu zene helit gu lei ze kacheu lei. Zai namai hebaikeu hezie 17 tingkum 2022 hemamai Indiaram gu Indian National Congress, INC gu President hangge kakelangbe zai election bam ze tingchu nchat 10 gene hegî nchat 4 ria bam gu lei ze sa lei. Zai Manipur ge Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC me ne mina hang 54me votersme chi election bambe ge vote kai ra hangge kelang gaime bau ramme ze Manipur State gu 60 constituency gene kelang gaime lei ze sa lei. Zai Central Election Authority me ne sa ze chi vote kai rabe leine ze kailoi gai dezaine voting machine ze pack tew lu ze dum lu ze Delhime langto nu zai pe gu result chau ne chu mei zai chau ne keu di mei kacheube lia dai rabe mai za hebaikeu hezie 19 tingkum 2022 mai gene lia dai gu lei ze kacheu lei. Zai Delhi ge anui Zeliangrongme gu Zeliangrong Student Union, ZSUD gu lo 31 fresher meet kachim ramme wang ze ngau kahedaube gu program ze tat tibe hebaikeu hezie 15 tingkum 2022 kam mai ge Dilli Haat Janakpuri, New Delhi gene bam de lei ze kacheu lei. Zai chi fresher meet bambe ge grace tew gaime ze Hill Area Committee Chairman, HAC ne chang gai, zai Manipur Dinganglung Gangmei benai Naga Hoho zai Hoho General Secretary K Ilu Ndang ne Chief Guest benai Guest of Honour chang gai de lei ze kacheu lei. Zai anui Zeliangrongme gu Zeliangrong Student Union, ZSUD gu lo 31 fresher meet bambe ge mina hai haime ne wang gai ze chi National Capital gene bam de lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze chi fresher meet bambe ge hela gene special guest chang ze hesang i kakesangme chang ze wang gaime mina hang 60 riame wang gai de lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 anui Zeliangrongme gu Zeliangrong Student Union, ZSUD gu lo 31 fresher meet bambe ge henai kum kum 2022 Mister and Miss Fresher hangge kelang ze kahelitbe ge Kuida Lung kacheube peu zene henai kum kum 2022 Mister Fresher ze ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai Agui Suiliu kacheube pui zene henai kum kum 2022 Miss Fresher ze ngau ni de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai hebaikeu hezie 16 tingkum 2022 ntak mai Madhya Pradesh Bhopal kacheube bam gene Indiaram ge lungme MBBS kaketeime hangge railangbe tew ze Indiaram gu Hindi book ze letpat kaibe tâtew gai de lei ze sa lei. Zai aipau MBBS kaketeime hangge Hindi book reletpat kaibe ze zai letpat kaibe tâtew gaibe ze medical science lam ge ze raukam lube lei ze cheu. Zai Madhya Pradesh state gene Indiaram ge railangbe tew ze MBBS course kaketeime hangge Hindi ka gene ketei rabe state ze railangbe gu rei de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze aize MBBS course kaketeime hangge Indiaram gu hekuâ Hindi ka gene reletpat kai zai letpat kaibe tâtewbe za Indiaram ge lungme mi ka Hindi ka gene anui MBBS ze ketei chi le ra hanggene let kai kau lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze Indiaram ge lungme gekieme ne English chî makme misongga ze bam ziegene aipau mi ka gene zai Indiaram gu Indian National Language Hindi gene ketei chi le ra ba hanggene ze letpat kai kau lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Madhya Pradesh Indore ge mpuimi pe tingkum 29 ku TV actress, TV ge pe mie pat ze pe zi tat ze bambe pui Vaishali Thakkar kacheube pui ze pe ki lung ge ngkak lu ze chai la leu lei ze sa lei. Zai TV actress Vaishali Thakkar ne pa chai rabe suage ngkak lu ze pe gu leisi kum ge ze leisi pa chaibe lam ge ze raw lu ze ne chai lei ze cheu lei. Kagene chi mâ nsa paume ramme ne chi TV actress Vaishali Thakkar ne leisi kum ge pa chaibe lam ge raw gaibe ze lia mak ta lei. Leuse du TV actress Vaishali Thakkar kacheube pui zene Indiaram gu Hindi show ge pa ne nta gaibe ram ze Sasural Simar Ka Super Sister benai Yeh Rishta Kya Kehlata Hai aipau serial kena ge ze nta gai ku lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Mirzapur fame actor Jitendra Shastri kacheube peu ze du nzenai hebaikeu hezie 16 tingkum 2022 ntak mai gene pakringbe je sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai actor Jitendra Shastri kacheube peu zene pa ringbe ting ge film nta gaibe ram zene Usman, Ali Fazal, Pankaj Tripathi, aibe ramme web series ramme ge ze pa ne nta gai lei ze cheu lei. Zai Indiaram peu pe tingkum 19 kau Indian Grandmaster Arjun Erigaisi kacheube peu zene kedeirei ge nta chilangbe peu World Chess Champion Magnus Carlsen kacheube peu ze M Chess Rapid Online Chess Tournament round sena gene dui dai ni de lei ze sa lei. Zai keraibe ting ge Arjun Erigaisi kacheube peu ze Magnus Carlsen kacheube peu ze Julius Baer Generation Cup final kantabe ge ngamlak di de lei ze kacheu lei. Leuse du nemai lu ge railangbe tew ze M Chess Rapid Online Chess Tournament kantabe ge railangbe tew ze keduibe Erigaisi ne Magnus ze ngam ni de lei ze sa lei. Zai Russia kedei ge Russian President Vladimir Putin gu sipai dilangbe peu zai Ukraine kedei ge hereitew ra hangge tat dai ra hangge Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sipai lak chum lu dai ra hangge mobilize tew gaibe ru ge du dilangbe peu Lieutenant Colonel Roman Malik kacheube peu ze pe ki lung ge chai ze laleu de lei ze kacheu lei. Zai mâ nsa pau gaime ne sa ze chi Chief Lieutenant Colonel Roman Malik kacheube peu pe tingkum 49 kau ze miramme ziemmena kesiame ne pechu tewchat ra hangge ze henum gai lei ze cheu lei. Zai chige Lieutenant Colonel Roman Malik chaibe lam za ngkak lu ze chai lei ze sa lei. Zai kedeirei gu T20 World Cup kum 2022 mi ba ne lakbe nta cricket kantabe ge 14 rank ge Namibiame ne Sri Lankame je railangbe first match ge ngam ni de lei ze kacheu lei. Zai chige 14 rank gu first match, match railangbe kantabe ge Namibiame ne Sri Lankame je run 55 gene dui ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai hebaikeu zie 17 tingkum 2022 hemamai tingchu gu Zeme mâ nsa news a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze to de lei. Zai chau gume chuna riat changbe Zeme mâ nsa news ngking lu ze video ze like tew gai mak bam dina, like tew gai kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei.